So, hi guys! So, for today's video, magluluto kita hin pansit bihon tapos mais. So, di ba? Pansit bihon tapos mais. So, na-stress kasi ako ito ng mga panulay nga nagko-comment, pero okay la. More bash, more views, di ba? Pag-ayon ko na liwat, eh. So, yana, off biyak niyo. An aton unahon pagluto an pansit, kay syempre, magtitiros pa gud it mga lamas, di mag-iiha sanglit, unahon naton an pansit. Maiha man liwat an paglaga hin mais, pero pansit an akon unahon. Titiroson ta anay an carrots tapos an repolyo, kay syempre waray ini katiros ngadto merkado. Mas maupay talaga ito nga buot iyo ginpapalit ha merkado, kay syempre para diri magdunot, kay syempre danay man liwat diri naton nagagamit dayon, di ba? Balitaw, nagpapasalamat talaga ako han mga basher kay nadamo it akon viewers. Kunta damo pa nga basher para damo pa it viewers. Mas maupay talaga it may basher ka kay syempre damo it imo nako-content, di ba? Diri ka na magpipinanhunahuna hit pan-adlaw-adlaw nimo nga content kay syempre mga tawo na naghihimo para maka-content ka, kay damo man it nagba-bash ha imo. Basta, han mga basher nakon diri, nagpapasalamat ak iyo, kay damo na lugod akon viewers. Diri na lugod ako ginkukurian hit akon pan-adlaw-adlaw nga content, kay syempre, gintatagan ak niyo pan-content. Pero naglilipong talaga tak alintarkan hito, pero waray ak nahihimo, pagpasensya na la naton kay aton man ini ginsulod na content creator ba daw. Ngan balik na kita ngadi naton niluluto, syempre, gingisa ko anay dida an carrots kay para maluto hiya. Mas maupay talaga dida kon luto talaga hit carrots kay para diri nagpapan-os. Ambot man daw ha iyo kon diri niyo ginluluto it carrots. Basta ako ginluluto ko talaga tiya kay para diri magpan-os. Ngan habang hinuhulat na ako, nako, malad ka diya, adi naman na mais, ako naman paglulutoon kay para dudrungan hiya kaluto. By the way guys, dako talaga an pagkaiba han native nga mais kaysa hini. An native kasi nga mais, matig-a hiya, tapos ini hiya, bisan lahing na, mahumok la gihap. Pero maupay talaga it matig-a, danay maupay liwat it mahumok, basta ambot ha iyo kon ano it maupay. Basta, ginsun-ad ko na tiya dida katapos nakon paruti kay para kumaladkad na liwat. Ngan kay syempre, kaladkad naman liwat adi, aton na igbubutang an bihon kay para maluto na hiya. Duha la ngay-an kalipak dida an akon inluto kay han una nagluto na liwat kami hini. Salin na la liwat kasi ini han una, kay syempre pira man la kami nga makaon, sanglit duha la liwat kalipak an amon ginluto. Basta amo na tiya, han iba kasi nga pagluto hini, an carrots talaga ginggisa la, katapos paggisa kukuhaon. Ata kay ako kay iba ako, ginluluto ko talaga an utan kay para diri hiya magpan-os. Ha pagluto talaga, maiba-iba kita nga style, pero an rasa amo la gihap, sanglit waray na kita buot-butay ngada, kanya-kanyahay na la kita diskarte. Eme la, bangin sumiring kamo maisog ako, sakto la, chares. Basta amo na tiya, luto na an aton pansit ngan hin mais. Aton diri pa naka-follow akon, pag-follow na kamo, ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye.